L'expiation, Waterloo, extrait des Châtiments, poème de Victor Hugo. Waterloo, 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 morne plaine. Comme une onde qui bout dans une onde trop pleine, dans ton cirque de bois, de coteaux, de vallons, la pâle mort mêlait les sombres bataillons. D'un côté c'est l'Europe, et de l'autre la France. Choc sanglant. Les héros dieux trompaient l'espérance. Tu désertais victoire et le sort était là. Oh, Waterloo, je pleure et je m'arrête, hélas. Car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombait, la lutte était ardente et noire, il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington, acculé sur un bois, sa lunette à la main, il observait parfois le centre du combat. Point obscur où tressaille la mêlée, effroyable et vivante broussaille. Et parfois l'horizon sombre comme la mer. Soudain, joyeux, il dit « Grouchy !» C'était Blücher. L'espoir changea de camp. Le combat changea d'âme. La mêlée en hurlant grandit comme une flamme. La batterie anglaise écrasa nos carrés. La plaine, où frissonnaient les drapeaux déchirés, ne fut plus dans les cris des mourants qu'on égorge, qu'un gouffre flamboyant, rouge comme une forge. Gouffre où les régiments, comme des pans de murs, tombaient, ou se couchaient comme des épis mûrs, les hauts tambours majors aux panaches énormes, où l'on entrevoyait des blessures difformes. Carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée, la garde d'espoir suprême et suprême pensée. « Allons, faites donner la garde !» cria-t-il. Et lanciers, grenadiers aux guêtres de coutil, dragons que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassiers, canonniers qui traînaient des tonnerres, portant le noir colbac ou le casque poli, tous, ceux de Friedland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu, debout dans la tempête. Leur bouche d'un seul cri dit « Vive l'empereur !» Puis à Palan, musique en tête sans fureur, tranquille souriante à la mitraille anglaise, la garde impériale entra dans la fournaise. Hélas, Napoléon, sur sa garde penché, regardait. Et sitôt qu'ils avaient débouché, sous les sombres canons crachant des jets de soufre, voyait l'un après l'autre en cet horrible gouffre fondre ces régiments de granit et d'acier, comme fond une cire au souffle d'un brasier. Ils allaient l'arme au bras, front haut, grave, stoïques, pas un ne recula. Dormez, morts héroïques. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute géante à la face effarée, qui pâle, épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux en haillons, à de certains moments, spectre fait de fumée, se lève grandissante au milieu des armées. La déroute apparut au soldat qui s'émeut, et se tordant les bras, cria « Sauve qui peut, sauve qui peut !» Affront, horreur, toutes les bouches criaient, à travers champs, fous et perdus, farouches, comme si quelque souffle avait passé sur eux. Parmi les lourds caissons et les fourgons poudreux, roulant dans les fossés, se cachant dans les seigles, jetant shakos, manteaux, fusils, jetant les aigles. Sous les sabres prussiens, ces vétérans, au deuil, tremblaient, hurlaient, pleuraient, couraient. En un clin d'œil, comme s'envole au vent une paille enflammée, s'évanouit ce bruit qui fut à la grande armée. Et cette plaine, hélas, on rêve aujourd'hui, vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans ont passé, et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre où Dieu mêla tant de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants.
Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve, hommes, chevaux, tambours, drapeaux. Et dans l'épreuve, sentant confusément revenir son remords, levant les mains au ciel, il dit « Mes soldats morts, moi vaincu, mon empire est brisé comme verre. Est-ce le châtiment cette fois, Dieu sévère ?» Alors, parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondit « Non. »